I welcome you specially to today's video. In fact, for this video today, we go dey yarn about the beautiful couples wey e be say dem just tie the knot wey e never too tey, wey dem dey call am Frederick Leonard and Peggy Ovire, wey be Nollywood actor and actress for Nigeria. For inside this their love matter, na im dem come dey, you know, make use the thing take dey pepper our eye, like, e dey enter our eyes, yo. I admire their love, my people. Yes, now the truth no say make dem no talk am, but you see, some people no come dey take the thing lightly with them. As we go dey see wetin dey sup for inside this video, make you just carry your popcorn, carry your fave drink, make you sit down, make you watch till the end how we go take analyze this matter. On top this love matter, na im Frederick Leonard and im wife, wey be say dem just marry not too long ago for inside this year, dem come take their self and their friends go for beach, go celebrate holiday. Yes, na Christmas holiday na we dey. Approaching the new year, dem say, man, the only thing wey dem know and dem won't even know at all na, you know, soft life. Yes, na e get who no like soft life. After you don work finish, you go come enjoy your money. As you can see, Peggy Ovire don wear to match sneakers with her husband, Frederick Leonard. People come say, na she write am say, "I will have a, as in, a leech of crunch berry with a twist of soft life, please." Hey, na people follow her o. Some say, ha, na lie. Dem say the last lick for me, which is that sneakers part wey she and her husband do to match. Some people say, if I no do to match, me, I go kpai o. Like, this love dey enter my eye. Una dey use my pepper gang us. Another person come say, this one na pepper dem gang. Happy New Year with emoji of love dropping. Another person come say, na wow, make una sha take it easy on us for this end of year o thing. To come vomit. I no know wetin cause vomit for this kind matter because na love we dey celebrate here. Somebody else come say African Nigeria value womanhood. Yes, so Peggy na beautiful woman, well endowed. Somebody else come say, na wow, all this fine fine, na one person get am. Okay o, with emoji of love. Then somebody else said, this girl na, this girl on fire o. Continue to enjoy your marriage life. God bless you and your husband. Yes, now, if you see good thing, make you celebrate am o. Wetin we dey see for Peggy Ovire and Frederick Leonard na love birds wey don love their self unconditionally come reach now. So make we tap into the blessing God go do our own for us. Somebody else opinion na her. Peggy, na you get this December. See as you dey glow. Somebody else said, tummy looks like you are preg. My people, this one we go deliberate on this matter. Some people sabi carry go light watch person o. Somebody else said, even if it's 5 minutes left from, as in me, spent it there. Cha, this life, sha, it's well. I no understand wetin this person write o. I no understand. If you understand, let me know for the comment section. Yes, so my people, this person say Peggy get belle. I no understand. You dey monitor her? Make una leave these people, make dem enjoy their marriage now. If she preg, na her husband house na im she dey. Then somebody else said, where is the boss? Biko, the boss follow her go. You go see the video inside here. Somebody else said, have mercy, biko. Then somebody else said, darling, abi dazzling is the word. Then celebrating this beautiful love is just the best thing. Somebody else said, Chukwu nna, when o, I get matching shoes o, I go love o. With emoji of love. Somebody else said, God, this woman can hot. Okay, can hot. Okay. Pass the way she, okay, come hot pass the way she be before o. Na today this single life pain me, abeg. I need partner o. God go give you your own, auntie. No worry, everybody get your own. Somebody else said, it's the last slide for me, which is the part of that sneakers wey the two of them wear. Another person said, "I almost wear matching sneakers with somebody's son." Okay, I must wear matching sneakers with somebody's son next year. Oh. Can I hear a loud amen? Amen for you, oh, my people, as you desire, my sister, as you desire am. You desire am, na so e go be for you. Somebody else said, "Beautiful woman, can you please say hi to me?" You know, okay, I am from a beautiful country called Guyana. I don't understand. You know, she now said, "Hi, darling." Yes, so Peggy na very simple woman. When e be say she dey support only good things. My people, as e be say we dey knack this story, dey go, dey read people opinion. You sef make you leave your own opinion for the comment section, and abeg make you subscribe to this channel if you never subscribe. Make you turn on your notification bell so that you dey notified anytime I drop any ogbonge video like this. Yes, my name na Grace, and you dey specially welcome to this channel. As you can see, we dey go on. Somebody said, "Wahala, the only content we signed up for." Yes, now when you follow her, you know say you go see this kind of vibe. Somebody else said, "Asa Film Lord." Yes, na she be the wife to the Film Lord of Nollywood, Nigeria. Then somebody else said, "Sexy wifey, my brother got eyes, abeg," with emoji of fire. Somebody else said, "The only laughter, the only language we understand is soft life." Yes, so na so me too I dey bargain for am, and e go be my portion, because anything wey you ask for, na e go be your portion. You know, see, 2023, I say I key into soft life. I am a family and household. Oh, we, you know, experience it. Life nothing dey o. Na you go make the life soft for yourself or dey complicated for yourself. If you don view this video reach like this, abeg make you give me massive thumbs up, because e determine for another person to see am. And abeg make you share the video. Yes, now support this channel. It's a way of supporting the channel. You don't pay for it. It's entirely free. Thank you so much as you do so. And if you be returning subscriber, who get you na person na you get o. If you don dey view my video for some time, you never subscribe, biko kwanu, I think this is the right time for you to do so. Inside this story wey we dey gist dey go so, my people, na im Peggy Ovire and im husband Frederick Leonard come say dem no go take am easy o. As on watch night day of Christmas, dem carry their self go this beautiful place. So when e be say, if you see love for Peggy Ovire eyes, you yourself, you go know say this woman is in love. Then somebody comment say, im just wish say this December no go pass Peggy Ovire o. Make she not just let us see say, as you can see now, say January, say she not get belle. If she not get belle, she go explain why. After all this plenty, plenty, you know, soft life things and loving things, I come begin dey wonder, my people. Na social media in-laws dem, na come be father-in-law and mother-in-law. Abi na we come, I no come understand. Somebody don dey give her, you know, ultimatum, like say if by January you no miss this thing, make your flower don fly. You go come explain to us why e come be like that. My people, where that one start? Where e from start? Where dem for see that one? Peggy Ovire don marry Frederick Leonard, and God wey dey give children go give them. Make dem take am easy, na their choice. Make dem not take am easy, I feel say na their choice too, because dem no be small children. Dem don tey for inside the game. And moreover, their job na social media job. Like, they need to showcase themselves so that their page go dey boom, so that their job, their films, people go dey watch am. As you see say that beach wey dem go so, go do their soft life stuff, no be only dem go, dem go with some of their colleagues when e be say dem still dey for Nollywood. As una see this their friend wey dem dey call am Anthony, wey e be say im dey act most of the time with Frederick, and dem be friends too. Dem dey there. So many Nollywood actors dey there. Yes na. Yes, I see a lot of them for inside. No be all the video, no be him I bring come here. Tana dey there too. Tana Adelana. So many other faces wey we know dey for inside this video with them when dem go for that beach. And the man dey go, he come decide to go with him wife. Must still be a side chick thing. If you get wife, when e be say she dey well endowed and she dey beautiful, flaunt am. Yes now, flaunt am. After all, na wetin you go sign up for. Use your own money take buy. You no see Frederick Leonard and Peggy dey do their thing for there so, who no get wife, e go dey hungry am make e go marry. Yes now. That is what I feel is the best. Instead of carrying side chicken, make your wife, make she look very presentable for you, so that anywhere you dey go, you go carry her as your handbag. No be say I too know, na my own opinion I just yarn. So make you let me know your opinion for comment section. I go see una for another video. I sign out. Bye.